sitok tong
1. Hudul mahamuna. Shalom. Dihamu amanami inanami naposo bulung yanakot saluhut na matahe ruas ni huria HKBP Bandung Barat na adong di bagas joros songoni nang na mengikuti kebaktian di bagas ta ganuk marsada-sada. Tapuji matuhatta di bagasan las niroha marid di mahita sian nomor 627 ayat sada rodi ayat tulu. Yesus
tumo palangit doho tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit. Marolo-polo mahamu ali akapartigor mangasahon Jehovah. Talup do marede akana ujur marroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurung. Didok hatam do ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalat hot hami diha porsiaon nature. Asa totong makirim diha heheon dohot diha sangapos sugut. Silohonom mutu akana porsia diho. Amen. Maredehita sian nomor 467 ayat 1 rodi 2. Tatangihon ma patik ni debata patik patuluhon sahat tu patik pahot pato dohok lapatanna patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ai hona uhum na do sugut akana marsineang di goarna dia do lapatan ni i oddo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di bana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran narwa manang mangasi marhite goar ni debata aidi natar sosak dohot tangiang dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dinaono mari ma ulahamu nasa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradeanan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari i manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro dipangisi ni hutani halap pe na magibati hutam ai di naono mari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasai sina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do ubain na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradanai jala di parbadia dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata ikon badiado hatani di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta mang tumangihon dohot mangguruhon
debata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadi banwa gijang. Hodo na patupahon hasesan di dosa dihami halak na dangolon. Marhite ite anak haholongan ni roham. Saya si maruham dihami akan mangarsak dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami lehon matu hami to dimna badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porsiaon lahu manggotapun nasa dosa dohot roha portibion asa hupasatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tuha sesaan di dosata. Para siroha jala perdinggan basa do Jehovah, labak tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahen tuhita hobbartu aka dosata, jia nang di dang jala dang dibaloson tuhita hobbartu aka hajahotota. Songon asini rohani amana mida aka anakna, asini rohani Jehovah diaka na makabiari ibana. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Maredehita sian nomor 460 ayat 1 Rodi ayat 2. Epistel di minggu tasadarion ima natar surat di opat Musa 14 mamukasian ayat 10 pitu sahat tu ayat 10 sia tajahama marsikat soring nuaing pe say marmulia maguguni Tuhani songon naung nidok ni hatam ainim mudo Namar pamuati dorohana midah jahatun duat pangalosion alayedang luason nama luasian uhuma angko halak parsalah saya naluluhon nado jahaton ya ama-ama tu aka anakan ro di sudut patuluhon dohot pawapaton atong say marpamuati maroham midah jahaton ni bangsom hobar tu hinagudang ni asi ni roham
Alau naung sapala marpamuati rohamida bangsom olat misir dope rasi rasan waing olat nima sahatna. Martua mana tu mangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Maredehita sian nomor 450 ayat sada dohot ayat 4. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon didongata sa porsiaun di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama perguguna sohatu dosan na tumapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhatta na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua turudung ditanom na mula mangurlu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahoba amanai pargugo na sohatu dosani di sima ibana pamalak sogotanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditun di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging halak na mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saduhut na andong di tonga-tonga ni bagas joroon dia munama nami na nami saduhut ruas ni huriata dumobima na diganup akka bagasta marsada-sada titing sipatakaso di minggu ta sadarion ima di minggu tanggal 26 April 2020 tabuka ma melalui WA na pinasa ni huriata na melalui akka situa wek halaman na paduahon poin na parjolo live streaming ibadah minggu mardomu tu partikian na masa saha tua pason totong dope huriata patupaon ibadah permingguan secara live streaming asabui saha tu hitabe di bagasta totong do terbuka garejata makobasi akaruas ni huria na sihol rohana ro marminggu tu gareja perminggu tadi ganuk minggu boy dibereng di internet manang live streaming mulai pukul sia 30 di akun YouTube HKBP Bandung Barat poin napa duahon serah terima fungsionaris periode 2016 2020 dohot 2020
2024. Di hari Selasa tanggal 5 Mei 2020 nanangro. Patupaun ni huriata do serah terima tugas pelayanan fungsionaris Parhobas di HKBP Bandung Barat. Ima Parartaon, Bendahara Huria, Dewan Dohot Seksi periode 2016-2020 nalama, Dohot periode 2020-2024 manang nabaru. Ulau ni patupauta di perseremonan ni Perhalado, masuk pukul 14 WIB, sahat tunasidung, maringanan di Eges Gesada lantai 2. Sudah mahita fungsionaris lama, dohot fungsionaris na baru, terpilit retama hita madohoti ulau ni. Poin na patuluhon papungupelean, songon parbuan ni persobauta di natapatupa permingguan, dohot pertangyangan wek, ima marhite na pasahaton pelean. Di bahini dang tersirang ibadah, dohot na pasahaton pelean, dumutusi, moro tapatupa ibadah di tonga-tonga ni bagasta, tapatuduhum marhite na pasahaton peliata tuhuria. Halamat tulu poin na palimahon, pertangyangan wik. Patupaon ni huriata do pertangyangan wik di tonga-tonga ni bagasta ganup di bagasan mingguan. Ima di hari Kamis tanggal 30 April 2020 pukul 10 sia wib marhite rekaman video. Ganuk mahita ruas ni huria HKBP Bandung Barat ria patupahon acarai. Tadahoti ma acarai marhite nama buka akun YouTube HKBP Bandung Barat. Poin na paunopon, kebaktian sekolah minggu. Mulai di minggu sadarion, tapatupa do pakobasion tu aka yana kota danak sekolah minggu. Marhite rekaman ibadah kebaktian minggu, jala tabukama di YouTube HKBP Bandung Barat. Tasosoi manang tadongani ma aka yana kota sekolah minggu. Di bagas tabi laho madohoti per minggu ni. Titing tabahan para guru malua pinangidohom ma tu akka anak dohot boroni huriata nanaing dohot mar guru malua di bagasan tahunon asa mendaftar ma di bagasan mingguon jala di jalo ma formulir sian ganup situa wek nabi songonima songo titing sipatakaso di minggu tasareon atong tapasada marohata martangyang mahita. Jahuba debata nami na marabangsa di Banua Gijang. Debata nami situtu dinautad dahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate jala puji-puji di pasahat rohanami tuho alai Tuhan. Upakilalaho kami do asi doho dengan ibasam. Natotong mangaramoti madongani mamasu-masu pardalanan ni ngulu nami. Secara khusus mahami ruas ni huriam nadong di Bandung Baraton alai Tuhan. Tuhan jara debata nami di sordo hamenuang akar ruas ni huriam. Na adong di tonga-tonga ni garejaun bagas joroon alai Tuhan. Lumubi ma diganup akka bagas nami marsada-sada. Di nama dohoti permingguan di hari salereo di hari na pinaribadia mon ali Tuhan. Tuhan jala debata nami lehon mabisuk doha abistara tuhami laho mangatusi dohot majalo hatam. Asabui taratusi hami jala tarmutu hami hatam ali Tuhan. Jala laos pergugui mahami makanguluhuni di perngulun hami sigano pari. Lasasong ni matong ali Tuhan napasom. Nanaing pasahaton hatami parbisuhi parapistari jala parsahalai asa saat saur hatami tutong-otongan ni ruas ni huriom jakenu bigesa jala hobar manang tulomo ni roham. Tuhan jala debata nami di situasi doh namasa apa radio bason alai Tuhan. Di sihol ni rohanami dang buhi hami rap marsaur di tonga-tonga ni bagas joromon. Mangido mangailek kami tu ado pamuna badiai le Tuhan. Asahoma na pasalpuhon kopit sa pulusia nama asa para dio bason.
Siya ganup tonga-tonga nami, siya ganup parsauran labi, lumubima siya tonga-tonga ni negara nami onali Tuhan. Asabuin niya kami secara bersama-sama, mangulahon aktivitas nami, marsaur di tonga-tonga ni Bagas Joromon, lumubima ali Tuhan, marsaur nang diganup tonga-tonga ni keluarga nami. Pos rohan nami ali Tuhan, takas do di botoho, na tunga para tergugot do roha dohot pikiran nami ali Tuhan, gali pamatang nami. Atau rumah kami bapurus do rupa munabadi ali Tuhan, ay horo pangodingan nami, horo pangalualuan nami. Sahat homa daging to dinami, nang akaparsauran nami atong ali Tuhan. Tuhan jala debatan nami, ubuah kami manditang yang nami saluhut dia kaian akon nami. Namek sahat ro di nama gurang ali amang pernikahan basa. Homa nama jagai madongani mamasu nasida. Asa gabia karek dana si palas rohan nasida. Dana si ulau lomani roham. Naulo mamuji pasangap buarmu nabadiai. Jalalau lebih lehon bisuk ali Tuhan. Dohot apistara dia ke anak nami nama sekolah. Sian sekolah pertoru saat sekolah natibo petong ali Tuhan. Asaboy nasida madalani proses belajar mengajar ali Tuhan. Di situasi sisongonon, diganup akka inganan nami be, diganup bagas nami be atong ali Tuhan. Pos rohan nami itu merita asi dohot ni roham. Naso hatinggalan nasida siya nagkapersajaran na pinasahan ni guru nasida. Melalui akal live streaming manang uya petong ali Tuhan. Asaboy nasida madapat akahasil na rin ka ditong atongan ni pasikola nasida. Marhiti akabisido pistara na nang sipasahatong mo nasida. Lasasun ni mali Tuhan dia ka yan ako nami na toho mga luluy akaulaon. Dohot naong toho di bagasan ulaw petong ali Tuhan. Hupakokopo kami matutangamo na bedi homa na masu nasida. Paturo matu nasida akaulaon hobarto akajurusan nasida lumubi mahobarto lomoni roham. Jalalaos paso-paso may kena ko nami na dibagasan para karejuan. Pataw nasida gabi halomo dia kadongan nasida sa ulaon. Asa gabi hapapatar ni asido dengan nibasam nasida di parsaron nasida di tonga-tonga di ulaon nasida. Tuhan jala debata nami lasasoni manang apala di obason ali Tuhan. Hupa kong po kami matutangamu na bade sa luhut ruas ni huriam. Na dibagasan parsahiton. Na toho piak di tonga-tonga ni rumah sakit manang pimulihap di tonga-tonga ni ganuk bagas nasida tonga ni Tuhan. Homa na majama pamatang nasida. Homa na mapergugui para medis do obat na pinakin nasida. Asaboy nasida marhamalumon. Tuwi mumulak sa tonga-tonga ni rumah sakit. Jala tumibo nasida marsaro tonga-tonga ni keluarga. Lumubi mangulahon aktivitas nasida. Lehon guguat tong dia ke keluarga na mangurus nasida. At totong ni baka sasabam. Jala margogo nasida mangurus sa hatu mabalu niya ka ganu parsahito ni petong ada Tuhan. Tuhan jala debata nami lasasunnya manang para Dio Bason diaka na marulang tahun di tonga-tonga ni huriam malay Tuhan di bagasan mingguan. Upasahat kami tutangamu na badiay homa na masu nasida. Lam tabamat tong umur na gajang tu nasida. Jalalam totong nasida marahi pason mangulahon aktivitas nasida tong ada Tuhan. Debata nami na marabangsa di Manuagi Jang. Lasosong ni malay Tuhan buat kami ditangya nami apala ditikyaw na Tuhan. Saluhut ruas ni huriam. Na mangalayan akapanupahyon na. Marhite pelean. Marhite hamulatyaw patong alay tututong-otong ni huriam. Leho matong sikat nito nasida. Lam tabaman ang kapasupasong ito nasida. Asa lamukap ruas ni huriam yali Tuhan. Laho manupahi program na adong ditong-atong ni huriamon. Nasasun wali itong alay Tuhan program pelayanan ditong-atong ni huriam. Paso-paso matong alay Tuhan. Parguguy sa luho diyak ka na makubasi di situasi dohot suasana na songonop itong alay Tuhan. Asa unang magali hami atong sungop perhala ni huriam nang naposomi atong alay Tuhan. Laho patopahon na kepelayanan nang ditong-atong ni huriam. Posrohan namin Tuhan, sudah merdalan program yang Bartolo ni roham. Asa marhiteli Tuhan, gabi halalas ni rohama, diganup ruas ni huriam, hasanga pema nang dia dopa muna badiay. Tuhan jala debata namin nang apara dia basaon marlopitang adohami mabuat ditayang nami tuho. Disaluhut akka para medis, sosong ni marang akka dokter perawat, nang akan anohot makubasi marhita di tonga-tonga ni rumah sakit.
Sosong nima na rohot makubasi di namanangani COVID-19 siyaw na di Tuhan. Hupagong ko pa kami matutangamo na ba dia lehon bugo dohot bisuk tu na sida. At sa totong margugo na sida. Ima di na melayani at ka na marsahit. Lumubi ma di na menuntason pelayanan di COVID-19 siyaw na di Tuhan. Asa sudiya ka na marsahit ibuy tumibumalo sa parsahit na sida. Marsaur kami nang ditong-atongan ni kemasarakatan namin itong alay Tuhan. Posrohan namin alay Tuhan, jagay hahipason na sida. Asa marhita hahipason ni na sida di Tuhan. Boy na sida melayani di ganuk bidang na sida masing-masing. Lasason ni manang apala di opason na di Tuhan. Huwag kami ditangyang namin tuho, di pemimpin ni negara namin ulali Tuhan. Siya mulai tingkat RT sa hatu tingkat pusat pelay Tuhan. Natuhono ang marukil, mabay dalan na dumenggan, lahu menuntasan COVID-19 siyaw na di Tuhan. Leho tu na sida pikiran na turang, leho sabam ni roha, asa dapat di na sida li Tuhan. Sa datrik mabay na denggan, mabay humatop, buhay sa lupu COVID-19 siyaw sa tonga-tonga ni negara namin alay Tuhan. Tuhan jala debata nami, laos pergugoy matong na sida, natuho negara namin alay Tuhan, ala ni COVID-19 siyaw. Na mengalami goncangan ekonomi, goncangan ke pemerintah petong ali Tuhan, alay posrohan kami. Horon apa songsok ko ni ala sida li Tuhan, atong homa na mapergugui, maperbisuhin na sida, mangula di tonga-tonga ni negara namin. Tuhan jara debatan nami ima elek-elek dohot pangiduan nami tuaro pamuna badi ali Tuhan. Lasoson ni manang ruas ni huriam saluhut ali Tuhan, na diganup inganan na sida betong, pasu-pasu mana sida marparsarona para diop bason ali Tuhan. Tuhan jari debatan nami Roma mi mapurus toro pamuna badiai. Dilara roh nami perdosa na kurang doh nami nabadia doang ko. Uras nami sia dosa pangalosio nami. Asa tama badia mi jongjong dia pamu. Jala tao majalo sia siruk basa-basa na nang si pasah to muro betu kami. Holan mangasahon ko renam Yesus Kristus Tuhan nami. Martangyak kami tuho mau lihat madiho. Amin. Marede hita sian nomor 164 ayat sada dohot ayat tolu huhut papungu pelean. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mga ramuti ati-ati dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang hahaanggi pinaribot di bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus, na beribadah hita di minggu sadarion, di bagas joro ni debata songon ni nang di bagas tabi hata ni debata si pahusor-husoron ni rohatta songon na takas tar surat di surat ni si Paulus tuhuria Rom
Biddu tolu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat walu songono dohatana takasma tapayutihot di bagasan rohat tabi. Asa dia ma hasurungan ni Yahudi. Tu aha mahasea parsunatoni. Sadok godang doi. Parjulu hasahatan ni aka padok ni dibatado nasida. Ay bihana ma iya soporsea na diba. Tung tarbain nasida do nasoporsea ima manigay haburjuon ni debata si haposani. Daumay oddo tahe parsitong do iya debata. Alay pergebus do nasa jolma. Songon natar surati. Asa pitorho dia kapadohamu jalamonang di panguhuman mi. Alay beha madhonota. Ia di pajongjong hageduhon hageduhota hatigoran ni debata. Dan nagidu ma debata molo di palelu rimasna. Setabi di debata. Daumay. Ay out songod dia mataruhum debata portibyo. Alay molo lam tibul hasitongan ni debata binahen ni gabusu pagada hasangapona buasa uhumon na dope au sungu perdosa. Datagonan dataulan na roa asaro na dinggan. Songo padok ni nadiba mangarhehita. Songo nido hatata ninna. Patut maatong honauhum akka si songo ni ima sahatna. Huriani Tuhata Yesus Kristus di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta tamado hita saharo di bason madok mauliati tu di bata. Alaibana mangarumuti hita. Mauliati tadok tu di bata songon guar ni minggu tasadarion minggu misericordias Domini. Ingot ma asini roham ali di bata. Mauliati ma di bata na mangaramuti hita. Dijaga hita. Dijaga dohot hapur siyaota. Gudang mabasa-basa na saha tuhita dakka bilang kita tahi. Hurian ni Tuhan Yesus Kristus ahado sibut ciri ni nama saon uban na tubuh sukusukun songon na tabige diturpukon. Huria manang hala Kristen na di Huria Rom marharuruan dadaholan sian Yahudi alay doho do nang di luar Yahudi. Asa dang sada dope pangatusyon na sida hati-hai taringo tu isedo songod dia do akan natau dapotan asinirohan ni debata. Jala songod dia do parangi ni halak Kristen na hinalomohon ni debata. Ada perbedaan-perbedaan pemahaman. Alani ido macetakas di bona ni surat ni si Paulus tuhuria Rom di pasahat ibana macetakas di Roma sadaya 10 sahat 10 pitu di dok daku hailahu barita nauli ay hagugoon ni debatadoy paluahon jumolo Yahudi dungi gori na mangulo do partigori hinorhon ni hapor siyauna dungi di patorang ibana mamuseta ringo tu pati ay diripu debas yan halaki. Patik otomatis mabain na sida dapotan haluaw. Patik gabe jaminan dinasida songoni ng parsunaton. Alay didok si Paulus. Di ayat 20 siya di biddu 2. Naing ma Yahudi ibana di bagasar rohana. Yahudi sejati tidak dinampakkan dengan patik doho parsunatan, tetapi hidup kejahudiannya yang sungguh-sungguh.
naing madibagasan parsunatonipe, naing madibagasan roha hinorhon ni todii. Unang hata ni patiki, akas si songonima dapot puji-pujian siad debata datung sian jolma. Pangajarion ni si Paulus, mabahen diba siyan tonga-tonga ni hala Kristen hati hai sala mga tusi. Ahana ni ajarhon ni si Paulus. Diri puna sida gabiswadong lapatan ni pati. Daw, alani dituntut nasida atong aha mahasurungan ni Yahudi. Tu aha mahasia parsunatoni, ima suku-suku ni, ima dialog disi. Dungi didok si Paulus mangalusi. Di patigori ba na mapangatusyon na sida na hurangi. Didok si Paulus sadok gudang doi. Parjulo hasahatan niya kapadok ni dibatado na sida. On maamangin ng hahulungan ni Tuhan Jesus Kristus parjulo taida siyan turpukon. Alani ido mauliate ma di debata. Diramoti hita, dijaga hita, godang basa-basa na sahat tu hita, dak kabilang kita tahi. Jala dia mana sumurong, songon hata ni debata na tabigi ditikyon. Hasahatan ni hata ni debatado, akan na porsia, hita nuay. Songon dia paduhan ni si Paulus turia korin hati hai, songon ni manang tuhita nuay. Huria ni Tuhan Yesus Kristus samanginang dihapur siai rohamuna do. Tahapur siai do bahwa kita ini adalah sangat istimewa di bait debata. Sumurung do hita di bait debata. Di ain hita bain anak konna. Di tait do hita sian haholo mentu hatiuron. Di palua do hita sian hamaguan. Di togu hita tuhanguluan. Dijaga do hita songon anak mata dilinggomi. Asa mulo tayo ngoto na manginang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta sa sitong na mulo manangahape na masa di tonga-tonga ni ngoluttaon. Baik atau tidak baik situasinya, tidak lagi kita harus selalu mencari apa keistimewaan saya. Dia mahasurung aku, dia halobi aku. Ainunga sumuru kita di bain di bata. Jala gudang parutungan di lehot di bata tu hita. Hata ni di bata di pasaha tu hita. Firman Tuhan dipercayakan kepada kita. Daud donau marga di tonga-tonga ni nguluta. Nunga di pasaha tu hita dipercayakan firman itu kepada kita. Gabi taboto ma takas. Dalam hanguluan di bagasan Yesus Kristus tidak ada yang lain. Dangadung nabuhi ta pangasahon sian hadiriota. Maulihate ma istimewa hita. Godang basa-basa hasurungan di lehon debata tu hita. Taida ma di pardalanan ni ngoluta. Tadok ma kita dipilih istimewa. Dipagodak kita di bagasan keluarga Kristen bersama dengan natoras tanau Kristen. Tajalo bari tanauli. Taruli hita di hati goran ni debata. Taboto, tabigi, taatusi. Marhitiak kajamita. Nasahat tu hita. Dohot marhite-hite akka pakobasion sian huria namarojahan tu hata ni debata. Sumurung do hita. Di pasahat hata ni di batatu hita. Alea manginang hahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo taboto hata ni di bata. Sahat tu hita hata ni di bata. Dan gabi otomatis langsung. Holat taboto itur gabi tayhuton daw. Karena banyak orang tahu firman Tuhan tetapi tidak otomatis menjadi pengikut Kristus. Alai bohado dinatabotoi. Dalan hanguluan di pasahat tu hita, bohado hita mangulu di bagasan nii. Mangihutton ibana, mangihutton hatana. Kalau kita merasakan bahwa kita istimewa, sumurung,
jala godak parutungan, waduh ita madok mau lihat itu di bata, ala dihapusi di bata, dipercayakan kepada kita firman-Nya. Ala ni unang marisuang tabain. Asini rohani di bata, naung saha tu ita. Unang sotaboto madok mau lihat itu di bata. Unak sotatada basa-basa natajalo siad di bata. Jala unak dahagi jakon, molo sumuruk kita di bain di bata. Godang hasurungan, godang parutungan siad di bata. Kepada kita dipercayakan firman-Nya. Asa mangulu hita di bagasan hatana, asa mangulu hita di bagasan hati goranna, asa mangulu hita di bagasan lomo ni rohana. Ibarat ni sada pulo dilihot tu hita, pulau kebenaran, dihumaliak ta samudra kemunafikan, dohot akka pargado buson, da mau liati dohonot ta tu di bata, ala sumuruk kita, dilihot tu hita kepercayaan hatani di bata. Amanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, hita na beribadah nuaeng ditongan ni bagasta. Taau hodo di rohata bahwa kita adalah istimewa di hadapan Tuhan. Alani tamahi tatoktong madok maulihati. Marha serepot tu di bata ala basa-basana na sumurungi. Diramoti hita, dilehot tu hita dalan masuk tu bagasan harajauna di bagasan Yesus Kristus. Dipabuat tu hita hati goranna, hasitonganna, hasatiaunna. Ditugu-tugu do hita mardalan di bagasan hatana. Imana parjulo amanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Naikot taboto, naikot tahamuli Tuhan. Kita ini adalah orang-orang yang istimewa. Mengapa istimewa? Karena kepada kita dipercayakan firman Tuhan. Kita tahu firman Tuhan untuk kita hidupi, untuk kita jalani. Nah padua ho namanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus dipaingot hatani di batahita. Asa hatanai tapangasahon di tonga-tonga ni ngulutta. Asa hatanai tatiyo. Firman Tuhan menjadi andalan. Firman Tuhan menjadi pegangan hidup kita. Ay sa luhut na naniro ni Tuhan ni si Tong tak pergabus di bata asal ni unang ganggu. Jangan khawatir, unang ganggu rohata maniop gomos hata ni di bata. Anggo di bata dada jolma tungolo margabus. Tuk tagamun madohonon na hata na sopa sauton na. Setia do di bata. Salpo pesogo langi doho tano. Anggo hata ni di bata dangulo salpo. Malos duhu-duhuti, marurus bunga-bungai, alay anggo hata ni di bata, sayhot rodi saliling nililing na. Ini pegangan kita sebagai orang yang percaya. Alani unak pola susah rohata, manangganggu rohata, mologodang halak dak setuju, mologodang halak dang ditiup hata ni di bata.